Ki Giselle McWilliam tin di aportá pa Partido man? Mi ta kere aparte di mi energia i mi pashon i mi amor pa e pais aki, manera mi lider polítiko a bisa, señor Koeiman, ku mi tin un proyekto ku mi ke kuminsá kuné. Ta un proyekto mi ta kere hopi challenging pa e partido aki i pa Kòrsou en general, pero ta un proyekto hopi bunita, un proyekto kaminda un pensamentu ku nos tur mester kuminsá embrace, manera ta bisa na ingles, pasobra esei ta futuro di mundu. Ta asina ta ku nos tur ta mira ku nos hermana isla Aruba ya pa algun aña ta promové su mes riba e pensamentu, e lifestyle, e doing business, e manera di goberná a base di green, duralbidat, duurzaamheid. Aruba a kuminsá ku un proyekto 5 aña pasá a traves di un kampaña di edukashon na skolnan pa nan muchanan di skolnan sekundario. Esaki mester bira e mester tabata e base pa loke tin ta susediendo awor aki na Aruba. I nan a logra esaki ku e Green Education huntu ku señor Eman, Bianca Peters, ku Geert Kooistra, ku ta e dos, ban bisa, e motornan tras di e proyekto aki, ku nan a kuminsá 5 aña pasá, ku awe nan a mira resultadonan realmente inkreibel. Mi sa ku boso ta kòrda den pasado ta e astronaut konosí Wubbo Ockels a biaha ku su zeilboot for di Hulanda pa Aruba ku energia solar. E ta un di e personanan ku a set up e programa di Green Education aki, e ta un di e personanan ku personalmente tambe ta envolví ku esaki na Aruba ku hopi éksito. Semper mi ta wak un tiki yalurs na Aruba pasobra mi ta bisa dikon nan por hasi anto nos no, kiko falta nos ku nos no por hasi esaki? Anto no tin nada ke ver nos kapasidat di nos hóbennan ni kapasidat di nos hendenan, sino mi ta kere mas bien e hendenan no a tuma e inisiativa pa esaki. Mas ku un aña pasá ora e kos aki a tabata biba den mi, mi a tuma kontakto ku Geert Kooistra na Hulanda, ku ta e kabesante awor aki despues ku, ku en paz descanse, Wubbo Ockels a fayesé resientemente. Anto mi a puntr'é dikon boso no ta bin Kòrsou? Esaki no ta algu pa boso hasi na Kòrsou tambe? E ta bisa mi, Giselle, graag, pero nunka yunda no aserká nos. Anto ora mi di kuné, bo sa, ami ta trèk mi stoute schoentjesnan, ami ta aserká bo, mi ke pa bo bin Kòrsou pa nos set up esaki. Mi tin ku bisa ku mi a aserká diferente persona, instansianan e tempu ei, tur hende tabata si, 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 pero pa ora yega pa tuma e desishon pa hasié, yu hende no ta tin e kurahe òf e interes p'e. Pero danki Dios awoki Partido man na momento ku mi a bin ku e proyekto aki, mesora nan a bisa mi, Giselle, nos ta bai p'e. Nos ta bai p'e pasobra Partido man tambe ta konsiente ku nos tin ku kuminsá pensa den tur loke tin ke ber ku green, duurzaamheid, ku sostenibilidat. Si nos no hasiele, nos ta miss the boat. Kiko nos ta bai hasi? Manera mi lider a kaba di bisa ku partido ta pará pa formashon, nos tin un fundashon masha bunita mes ku ta e fundashon di Willy Franco ku ta netamente tin e funshon ei di eduká nos hóbennan pa empower nan pa e pais aki. E fundashon di Willy Franco di 25 di novèmber ta bai tin e honor di trese Geert Kooistra i Bianca Peters di Innovatiecentrum Aruba, ku ta e motor tras di henter e Green Synergy ku tin na Aruba, bini Kòrsou pa trese pa bin ku un lezing spesial riba e tema aki.